Saluton al ĉiuj, bonvenon al nova video kaj nova ludo. Mi esperas, ke ne ĝenas al vi, ke mi ludas tiom multajn malsamajn ludojn, sed mi ĉiam havas novajn ideojn por interesaj ludoj por fari por ĉi tiu kanalo. Do ĉi tio estas Don't Starve, aŭ en Esperanto tio estas Ne Malnutru, aŭ eble Ne Malsatmortu. Kaj ĉi tio estas sufiĉe nova aldonaĵo, kiu nomiĝas Shipwrecked, aŭ Ŝiprompita, mi supozas. Kaj fakte mi ankoraŭ neniam ludis al ĉi tiu ludo, sed mi vidis kelkajn filmetojn pri ĝi. Tamen tio ne estis lastatempa kaj ne de ĉi tiu aldonaĵo. Do mi simple komencos la ludon kaj espereble mi ne ludos tro malbone. Ho, ĉu mi... Ha, jes, okej. Ho, mi devas elekti nur unu el la aldonaĵoj. Mi supozas, ke mi elektos la plej nova. Okej, do mi povas elekti el kelkaj avataroj, sed por nun nur Wilson estas aldonebla. Do, okej. Mi supozas, ke tio estas sufiĉe bona. Kaj mondo, ho, mi povas... Okej. Okej, nu, mi simple uzos la defaltan mondon. Okej, bone. Do, ni ludu. Okej, do ĉi tiu ludo, kiel, wow. Multaj aferoj okazas. Kiel Dwarf Fortress aŭ Nano Fortreso, ĉi tiu estas, nu, mi supozas, ke estas roguelike aŭ roguelike-like ludo. Mi fakte ne memoras la Esperanton vorton por tio, sed... Okej, do jen mi, kaj mi ĵus vekis en stranga lando, kaj ŝajnas, ke mi fakte ŝiprompis, aŭ ŝiprompitis, mi supozas. Kaj mi povas marŝi kaj ekzameni aferojn. Ho, okej. Kaj mi, ho, okej, mi povas kolekti aferojn, kaj ĉi tio estas manĝaĵo, ŝajne. Do, mi supozas, ke mi esploros kaj provas trovi pli da manĝaĵoj kaj eble konstrui kelkajn aferojn aŭ aĵojn, kiuj povas helpi min travivi en ĉi tiu stranga lando. Kiel ĉi tiuj branĉetoj kaj herboj. Mi ne bone memoras, kion oni povas fari per ĉi tiuj aferoj, ĉar, kiel mi diris, jam estas sufiĉe da tempo ekde mi lastatempe vidis, nu, spektis videon pri ĉi tiu ludo. Okej, do, ho, ŝajnas, ke mi havas mapon. Bone. Kaj, okej. Okej, do ĉi tie estas mia malsato kaj mia sano, kaj mi pensas, ke ĉi tio estas mia mensa sano, do oni povas iĝi freneza en ĉi tiu ludo, kiam vi estas tro longa en mallumo, ekzemple, aŭ tro proksima al monstroj. Do, mi supozas, ke mi simple kolektos multajn aferojn. Sed mi, oh, ŝajnas, ke ĉi tie mi povas fari aferojn. Okej, do mi povas ekzemple konstrui torĉon. Oh, ne uzu tion nun, ĉar nun estas tago, kaj mi povas vidi eĉ sen torĉo. Sed kiam fariĝas nokto, mi almenaŭ ankoraŭ povas vidi, kie mi promenas. Okej, do, mi havas ilojn, pli da nutraĵoj. Ilojn kaj lumaj aferoj, mi supozas, lumaj iloj. Butterfly, Flutterby. Kaj, jes, ĉar ĉi tio estas ŝiprompita aldonaĵo, mi povas konstrui aferoj rilate al la maro, mi supozas, kaj travivaĵoj. Okej. Do mi povas konstrui kaptilon. Do mi faros tion. Kaj se mi metas tion en la mondo, mi pensas, ke mi povas kapti bestojn kaj havi viandon por manĝi. Sed mi pensas, ke jes, vi devas fari tion proksime al ĉi tiuj, nu, mi supozas, bestdometoj. Aŭ bestodometoj. Por havi la plej bonan ŝancon kapti ilin, kapti tiujn bestojn. Do mi povas... Oh, jes! Bone! Oh. Okej, mi devas mortigi tiun krabon. Okej, mi ne spektos, mi simple faros tion. Okej, do almenaŭ mi nun havas bonan aferon. Okej, kaj jen mi povas konstrui hakilon aŭ tranĉilon aŭ pioĉon. Mi jam havas sufiĉe da aferojn por fari tion, do mi supozas, ke mi konstruas hakilon. Kaj eble nun mi povas, jes, mi povas haki ĉi tiujn arbojn. Oh, kaj jen, estas proksime, estas nun vespero, mi supozas. Oh, okej, mi havas multajn aferojn. Mi pensas, ke per ĉi tiuj blokoj, jes, per ĉi tiu ligno mi povas konstrui kampadfajron, mi supozas. Do, ĉar iĝas nokto, mi supozas, ke mi nun faros tion, por ke havu lumon dum la nokto. Eĉ sen... Oh, ve! Ve, ve. Serpentoj atakas min. Kaj ŝajnas, ke mi povas venki. Oh, ve. Okej. Okej. Nu, mi devas esti atenta en la nokto, verŝajne. Okej, do mi povas kuiri ĉi tiun viandon. Ja estas monstra viando, sed eble mi tamen povas... Oh. Mi tamen povas manĝi tion sen perdi mian mensan sanon. Ho ne, mi ja perdis kelkajn mensajn sanpoentojn. Ho, mi bezonas pli da ligno. Okej, oh, ve. Ne. Ah. Okej, do mi uzu mian torĉon. Ah, jes. Ne, ne, mi ne volas. Oh, okej. Ŝajnas, ke mi jam travivis la nokton. Bone. Ĉu mi povas? Ah, jes. Nun mi povas vidi. Ah. Mi ne havas sufiĉe da spaco. Do mi supozas, ke mi volas konstrui ion por konservi miajn aferojn. Sed mi ne scias kiel. Oh. Okej. Do mi bezonas foliojn de palmarboj. Aŭ eble ankaŭ ekzistas aliajn. Jes, oh, se mi simple havas pli da herbo, ankaŭ tiam mi povas konstrui ion tiel. Ho ne, mi unue devas ups, ne. Mi unue devas trovi kiel fari tion. Do mi kuiros miajn manĝaĵojn. Kaj mi denove havas la plejparton de mia satpoentojn. Ne, jes, satpoentojn. Kaj nun ankaŭ mi havas spacon por ĉi tiuj, jes, lignaĵojn. Okej, do, kion fari? Mi supozas, ke mi bezonas la aliajn ilojn, do pioĉon. Kaj per ĉi tiu pioĉo, jes, mi supozas, ke mi povas mini ĉi tiel. Oh. Kaj nun mi trovas ŝtonojn, ŝtonegojn. Kaj tiuj povas esti utilaj. Eble mi devas denove. Mi devas denove kapti kelkajn krabojn. Do mi denove provos fari tion. Mi pardonpetas, krabo. Krabo. Okej. Okej, do ŝajnas, ke ĉi tiu ĝangala parto de la mapo estas sufiĉe malgranda. Do mi povas tute esplori ĝin. Okej. Ha, denove alia krabo. Do, ni denove provu kapti ĝin. Jes, ne. La sonoj, oh, ve. La sonoj, kiujn ili faras, plaĉas al mi. Do, denove. Jes. Jes, bone. Okej. Eble tio sufiĉos. Ho, kaj anticipe al la venonta nokto, mi supozas, ke mi bezonas pli da ligno. Ho, ĉi tiuj estas palmarboj. Do mi povas uzi ilin por fari tian, ho. Tian sakon, kiun mi povas konstrui. Oh, kokonuksoj? Mi volas ilin. Do mi manĝos ĉi tiun bananon. Jes, mi scias. Tial mia avataro diras, ke baldaŭ estos nokto. Sed ekzakte tial mi nun faras ĉi tion. Do, mi supozas, ke mi denove bezonas ĉi tian kampadfajron. Bone. Kaj mi volas kuiri mian viandon. Ah, mi bezonas plu unu. Ho! Ĉu vi vidis tion? Io moviĝis proksime al mi. Ah, ve. Mia hakilo rompis. Okej, mi supozas, ke mi atendos la venontan tagon por fari tion. Jes, do mi bezonas unu pli folion por fari tiun sakon, kie ĝi estas? Ĉi tie. Do, ĉi tiu nokto estas sufiĉe trankvila ankoraŭ. Do tio ne ĝenas al mi. Ĉu mi povas? Jes, mi povas kuiri tiujn semojn. Kaj manĝi ilin. Kaj mi ankoraŭ perdas mensanpoentojn, mi supozas. Mi bezonas pli bonan vorton por diri tion. Mi ne bone scias, kiel batali tiun perdon, sed ŝajnas, ke almenaŭ mi travivis la duan nokton. Do mi supozas, ke mi finos la filmeton ĉi tie, kaj espereble mi venontfoje povas pli bone travivi, ne nur travivi, sed plibonigi mian vivon ĉi tie. Okej.